Así es, así es. Hoy con mi cara en un video. No llegamos a 20 suscriptores, pero eso no me importa. Y eso no es a lo que venimos hoy. Y mi original nombre va a ser Android Tag. Android Tag. Y esta vez androides. Como que suena muy rato, ¿no? Androides. No, ¿cómo están? Tac. O sea, sí, ¿cómo están? Tac. Él me lo acabo de inventar. Y hoy venimos por que me compré un spinner. Es así, de este tipo. Es del tipo como es. Son parecidos, solo que son un poco pesados, ¿eh? Son muy pesados. Pero déjenme que grande esto de aquí. Ahí está, agrandado. Bueno, aquí tenemos nuestro queridísimo spinner. Me costó, si no me equivoco, eran $4. Porque en mi país se utilizan los dólares, no se utilizan los euros. Yo soy de Panamá. Ahorita mismo estoy en Santiago. No en la ciudad, en Santiago. En septiembre, si no, no, ¿cómo es? En mi cumpleaños vamos a ir a la playa y voy a hacer un tutorial de cómo es la playa, cómo es todo. Y bueno, voy a hacer un tutorial y en septiembre me voy para los Estados Unidos y obviamente voy a hacer un tutorial. Pero yo no vengo a eso. Vamos a ponernos la cámara así. No, así está bien, me quedo con este estilo así. Ahí está. Vamos a ponerla a girar para ver cómo gira. Suena así porque tiene unas bolitas aquí. Si lo ven, son como unas bolitas. O sea, ahí está. Toma. Déjame escolar ahí. ¿Cómo ven? Ahí está girando nuestro queridísimo spinner. Este spinner cuesta $4. Lo normal es 1.29 y ¿cómo es? Y lo normal les cuesta 1.29. Los que son así, los que alumbran con luz LED, que tú los vendes que chic, cuestan, para ver, $5. Y hay unos que son flaquititos, bien flaquititos, más flaco que esto. Esto es lo que encontré. Son como spinners así de tipo así, y algunos son de oro, este es de plastiquito, como una especie de plástico. Se les muestro cómo gira, pero el color está muy guay. Como ya sabéis, lo compré en color verde porque el color original de mi canal va a ser el verde. Sí, así es, chicos, el color verde. Y bueno, ahorita voy a actualizar mi canal para ponerle todo lo nuevo. Y esto, chicos, el de YouTube, no sé qué le pasa al YouTube de mi teléfono, que me va a salir mi nombre original. Cuando me busquéis me vais a encontrar como Kila Almanza. O sea, ese es mi nombre. Mi nombre se escribe Kylle, Kila Almanza. ¿Por qué razón? Porque ¿cómo es? Por la razón de que yo, este chico que está aquí, con esta tontería del spinner, el teléfono se me bugueó, no sé qué fue lo que le pasó, o sea, what the fuck, se pegó un tiro y ya. Y bueno, y chicos, hasta aquí el video de hoy, nos vemos hasta la próxima, güeyes. Güeyes no era,
Hasta la próxima, Tax. Puro para